Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эфирта литература тӗпелӗ кӑларӑм. Студире Екатерина Якимова тата Елена Арби. Нумаях пулмасть, ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче эпир Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине паллӑ турӑмӑр. Ҫавна май пирӗн республикӑра та, республика тулашӗнче те питӗ нумай мероприятисем пулса иртрӗҫ. Татах та пулса иртӗҫ-ха вӗсем. Эпир хамӑр та кӑларӑмсенчен пӗрне профессор Родионова чӗнсе Константин Иванов пултарулӑхӗ пирки калаҫнӑччӗ. Анчах та унӑн пултарулӑхне тӗпчекенсем сахал мар пулнӑ. Ҫавӑнпа та паян эпир хамӑр пата хӑнана студие Станислав Упасие чӗнес терӗмӗр. Ырӑ кун пултӑр, Станислав Алексеевич. Ырӑ кун пултӑр. Станислав Алексеевич, 1990-мӗш ҫулта сирӗн пысӑк монографи тухрӗ. Поэтика Константина Иванова ҫак кӗнеке вӑл. Астӑватӑп, ҫавӑн чухне кӗнекене вуласа тухсассӑн эп хама Константин Иванова питӗ темле урӑх енчен уҫрӑм. Унӑн шалти тӗнчине пачах урӑх куҫпа курма пуҫларӑм. Вот эсир ҫак кӗнекере чӑваш вулаканӗсене, вырӑс тӗпчевҫисене те ӗнентеретӗр. 17 ҫулхи каччӑ, Константин Иванова 17 ҫулхи каччӑ темелле ӗнтӗ ун чухне ҫырнӑ. Вӑл питӗ тарӑн шухӑшлӑ философ пулнине ӗнентеретӗр. Вот эсир мӗнле ҫав шухӑш патне пырса тухнӑ, мӗнле пуҫланнӑ сирӗн ҫак Константин Ивановӑн тӗнчине кӗрсе каясси? Тӗпчеме пуҫланӑччӗ эпӗ ӑна Литвара Вильнюс педагогика институтӗнче вӗреннӗ чухне. Кайран пӗчӗккӗн кӗрсе карӑм та, пӑхрӑм та, чӑнах та питӗ тарӑн философиллӗ япала вӑл Нарспи поэми. Анчах та Нарспи поэмине тӗрлӗрен хаклама пулать-ҫке. Сюжет шайӗнче хаклама пулать, поэтика шайӗнче хаклама пулать, миф шайӗнче хаклама пулать. Ну, ҫав япаласене пӗрлештерес тесе ҫакнашкал монографи ҫырса кӑлартӑм ӗнтӗ. Вот эсир калатӑр, ытларах тетӗр, ну, мифологизм никӗсне ӗнтӗ эсир питӗ тарӑннӑн тӗпчерӗр, Константин Ивановна. Анчах та эсир унта ӗнентеретӗр, унта романтизм юхӑмӗ те, ренессанс юхӑмӗ те пур тетӗр. Сирӗн шутӑрпа, вот пурпӗрех пирӗншӗн уҫса парӑр-ха, мифологизм унта ытларах, чӑваш халӑхӗн ӑслӑлӑхӗ унта ытларах е пурпӗрех вӑл вӗреннисем ытларах-ши? Ну, мифологизм тетӗр те, халап шайӗнчи никӗсӗ никӗс шайӗнчех пулать ӗнтӗ вӑл. Самаях темелле. Самаях. Ҫавӑнтан пуҫланать те поэми. Вот пӑхса тухатпӑр пуҫламӑшне те, кайран ытти-хыттине те. Ну, анчах та унта тепӗр япала пур. Ӑҫтан пуҫламалла ӗнтӗ? Константин Иванов пӑртта теп эп ӑна. Мӗншӗн калама пултаратӑп кайран. Константин Иванов пӑртта вӑл Чӗмпӗр шкулӗнче вӗреннӗ чухне питӗ анлӑ пӗлӳ илнӗ. Унта грек литературине те вӗрентнӗ вӗсене, ренессанс литературине, романтизм литературине тата ытти те. Вот ку халап никӗсӗ ӗнтӗ, вӑл пулать тухӑҫ, хӗвелтухӑҫ палли пулать. Европа палли Хӗвеланӑҫ палли вӑл ҫак жанрсем пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Ренес грексен литератури паллисем пур кунта, ренессанс паллисем пур, романтизм, реализм паллисем те пур. Ӑна хӑш-пӗрисем, тен, авангард енӗпе те пӑхма пултараҫҫӗ ҫак Нарспи поэмине. Тепӗр Казаков вот лартнӑ спектакльте опера, рок-оперӑра вӑл авангардлӑ темле темине тупнӑ. Ну вот Казаков терӗмӗр те ҫемье пек ыйту ҫуралчӗ манӑн. Вот юлашки вӑхӑтра пирӗн Нарспин варианчӗсем йышланчӗҫ. Сӑмахран, Казаковпа Чиндыков лартнӑ рок-опера та, театр сцени ҫинче те пырать Алагер ҫырнӑ версийӗ, Нарспин, Нарспи поэмӑн ҫавӑн версийӗ. Вот мӗнле шутлатӑр? Нумаях пулмасть халь. Сӑмахран, юбилейсен кунӗнче унта Нарспи монологне Нина Григорьева артистка вуларӗ. Анчах та хӑйӗн оригиналӗнче Нарспи монологӗ пулман-ҫке ун пекки. Сӑмахран, вӑл ҫутҫанталӑка кураймастӑп эп сана тесе каланӑ сӑмахсем пулман-ҫке. Вот сӑмахран, халь пирӗн вулакансем, куракансем ытларах шутлаҫҫӗ Нарспи ҫавӑн пек калама пултарнӑ пуль тесе. Вот мӗнле шутлатӑр, ҫавӑн пек верси, хӑй Константин Иванов версийӗ мар, урӑх версисем пулса кайни хӑй чӑн текстсенчен айккалла илсе каймасть-ши? Ман шутпа, кунта нимле йӑнӑш та ҫук. Чӑнах та, Нарспи ҫавӑн пек калама пултарнӑ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен Нарспи питӗ ҫылӑхлӑ хӗрарӑм вӑл, енчен те сюжет енчен пӑхса тухсан. Ҫылӑхӗ ун питӗ пысӑк. Ҫут ҫанталӑк, чӑвашӑн ҫут ҫанталӑк йӗрки, саккунӗ ӑна вырӑна лартать. Вырӑна лартнипе, вӗлернипе ӗнтӗ Нарспи ҫакӑнса вилет-ҫке. Вара мӗн Силпи пурнӑҫӗ малалла тӑсӑлать. Астӑватри ӑна пытараҫҫӗ. Масар ҫинче мар. мар. Хӑй ҫакӑнса вилнӗ вырӑнта ҫав йывӑҫ айӗнче пытараҫҫӗ ӑна, ҫапла вӗт? Йӑмра айӗнче пытараҫҫӗ ӑна, ҫатанкарта тытаҫҫӗ те. И енчен те мӗн ҫанталӑкӗ ытла шӑрӑх пулсан ун вилтӑприне шӑвараҫҫӗ. Чӑваш йӑлипе 40 витре шӑвармалла. Кунта хӗвел пӗлтерӗшӗ. Хӗвел хӗртсе ярать-ҫке, мӗн вара ним те ӳсме, ним те ӳсме ҫапла. И мӗн ҫавна пула и тата тепӗре пула. Нарспи ӗҫӗ ҫакӑнса вилни вӑл хӑйне евӗрлӗ типшар тунӑ. Типшар ҫак ӑнланман ҫынсене мӗн тавӑрнӑ пек пулать, таврасӑн, таврашӑн пулнӑ пек пулать. Унӑн шӑпине, унӑн чунне ӑнланман ҫыннисене ӗнтӗ ҫав хӑй вилӗмӗпе тавӑрать апла пулсан. Ну, апла пулсассӑн кунта мифологилӗх каллех курӑнать пуль ҫак халӑхӑнӗ, ҫапла вӗт? Паллӑ, паллӑ. Ак пуҫламӑшне пӑхар-ха, поэма пуҫламӑшӗ. Пуш уйӑхӑн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса, Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Ҫакӑнта вот хӗвел пӗлтерӗшӗ сисӗнсех тӑрать, хӗвел сӑнарӗ. И вӗҫӗнче вӑл выртрӗ хӗсӗк тупӑка. Ӗмӗрлӗхе тӗттӗм вырӑнта выртать ӗнтӗ. Хирӗҫтӑрусем пулса Ҫапла. Хирӗҫтӗрӳсем кунта хӗвел, унта тӗттӗм. Хӗвеллӗ ҫанталӑк. Кунта тата тепӗр япала пур-ха. Ҫак пуҫламӑш хӗвеллӗ вӗҫӗ тӗттӗм. Кӗнекине уҫнӑ чухне те эпир хуплашкине уҫсан кунта кураппӑр ҫутӑ. Хӗвел сӑнарӗ 31 хутчен тӗл пулать. Ҫапла, ҫапла. А кӗнекине хупсан мӗн? Кӗнеки хупӑнать, ун пурнӑҫӗ чарӑнать ӗнтӗ, ӑна пытараҫҫӗ, вӗҫленет ун пурнӑҫӗ. И ҫам пек. И тата тепӗр япала. Пуш уйӑхӗ Ҫӗнӗ ҫултан пуҫланать. Пуш уйӑхӗ, пуш уйӑхран пуҫланать ҫак Нарспи поэми. Интереслӗ. И тата тепӗр япала. 21-мӗш, 20-мӗш, 20-мӗш, 21-мӗш числосенче мӗн пӗтӗм тӗнчери астрологсем ҫав куна палӑртаҫҫӗ Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе. Ҫав куна палӑртаҫҫӗ тата Новорус уявӗпе. Новорус уявӗ вӑл мӑсӑльмансен уявӗ мар. Хӑш-пӗр мӑсӑльман ҫӗршывӗсем халь те ҫавна палӑртмаҫҫӗ. Палӑртмаҫҫӗ ҫеҫ мар, хирӗҫ. Ак тейӗпӗр Турци, ак тейӗпӗр Араб ҫӗршывӗсем палӑртмаҫҫӗ ҫавна. Кунта мӗншӗн тесен Новорус вӑл зороастризм паллипе ҫыхӑннӑ. И ман шутпа пирӗн Чӑвашра та ҫак Новорусне палӑртмалла. Новорус вӑл ҫӗнӗ кун уявӗ, Ҫӗнӗ ҫул уявӗ. Анчах та чӑваш хӑй мифологийӗнче, чӑваш тӗнӗ ӗненӗвӗнче ҫак сӑмахӗ ҫук-ҫке. Апла пулсассӑн хӑйне тивӗҫлӗ урӑх уяв пулмалла. Сартӑш тӗнӗ тени ҫук-и мар? Ҫав сӑмахӗ пур. Вот Федотов профессор тӗпченӗ тӑрӑх вӑл калать, Нарспи ячӗ вӑл ӑна вӑл вуланать Неурспи тет. Ноурус сӑмахран. Нарспи пулнӑ, Нарспи ячӗ. Ҫавӑнтан тупнӑ, ҫавӑнта шыраса тупнӑ. Нарӑс уйӑхӗнче сыхланса юлнӑ ӗнтӗ Нарӑс тенинче. Ну, ак ҫакӑнта тӗпчер-ха ҫакнашкал. Нарспи ячӗ интереслӗ ят вӑл. Тӗрӗссипе каласан, хӑш-пӗр тӗпчевҫӗсем, чӗлхеҫсем, этнографсем калаҫҫӗ, Нарспи ячӗ чӑвашра малтан пулман. Кайран ҫирӗпленнӗ ҫак поэма хыҫҫӑн. Пулнӑ, пулмаллаччӗ Нарби ят. Нарби сан яту пулмалла пулнӑ. Нарби, вот, Нарби ячӗ пирки те интереслӗ унта. Нарӑс уйӑхӗнче ҫуралнӑскер, пӗрремӗш вариант. Нарс уйӑхӗнче ҫуралнӑ пирӗн Нарспи ӗнтӗ. Ҫавна пула вӑл ҫав ятне илнӗ, ҫав ятне ӑна панӑ. Ну, тен, ку гипотеза шайӗнче кӑна мар-и эсир калакан япала? Ну, сире илтнӗччӗ эсир калатӑр, Нарспи, Сетнер, ну та нар сӑмах теттер, ну, Сетнар тепекен. Ҫавӑн патне ҫитетпӗр. Кунта тепӗр япала, тепӗр интереслӗ япала пур. Мӗн? Нарспи енчен те эпир ӑна нарӑс сӑмахпа ҫыхӑнтарапӑр пулсан, вӑл пуш уйӑхӗн пуш уйӑх маларах уйӑхӗ пулать ӗнтӗ, пуш уйӑхӗнчен февраль пулать вӑл. Нарӑс уйӑхӗ. Ну, кунта авторӗ хӑй каламан вӗт-ха. Нарспи нарӑс уйӑхӗнче ҫуралнӑ тесе каламан. Эпир хӗрӗн ҫулӗ туличчен тесе калани пур та унта. Ҫавӑн урлӑ ӗнтӗ вӑл шӑпах ҫавӑнталла ҫуралнӑ та 17 тултарнӑ пуль тесе шутлатпӑр. Ҫавӑн пек. Ак, тата пӑхар-ха, унта тепӗр япала пур. Нарӑс уйӑхӗнче ҫуралнӑ пулсан вӑл кӑшт иртерех ҫуралнӑ. Иртерех ҫул, мӗншӗн тесессӗн ҫулталӑк пуҫламӑшӗ пуш уйӑхӗнчен пуҫланать-ҫке. Эпир ҫавна ӗнентертӗмӗр халь. Кӑшт иртерех ҫуралнӑ пулсан ун вилмеллех. Вӑл Ҫеҫпӗл пекех, ак Ҫеҫпӗл ятне мӗншӗн илчӗ вӑл? Вот ятӗнче пуласлӑх, ятӗнче пуласлӑх шӑпи пулать вӑл. Чи малтан ҫуралса хӑвӑрт ҫунса каймалла тенӗ пек. Вот, иртерех ҫуралнӑ тенӗ. Апла пулсассӑн эсир каласшӑн, Нарспи вӑхӑчӗ ҫитмен пулнӑ, мехелӗ ҫитмен пулнӑ, вӑл хӑй вӑхӑчӗшӗн маларах ҫуралнине пула ҫавӑнпа синкерпе вӗҫленет пулин те. Ну, ман шутпа, Станислав каҫарӑр та, Константин Иванов хӑй ҫавӑн пирки шухӑшласа та ларман пулӗ вӑл. Вӑл темле ӑн шайӗнче архетипсем сӑмах каларӑмӑр вӗт-ха. Ҫавӑн пек вӑл хӑйне хӑех тухнӑ чӑнлӑх мар-и-ха? Нумай япала пирки поэтсем мӗн пултаруллӑ ҫынсем хӑйсем курмаҫҫӗ те, хӑйсен хайлавӗсене хаклама та пултараймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вот Айхи те эпир, Айхипе эп нумай калаҫнӑччӗ. Эс вара ҫавна мӗнле ӑнланан та, Геннадий? Вӑл калатчӗ, ман ҫав пек ҫырӑнчӗ. Все. Ӑнланмалла, тӗлӗрекен ӑн тесе калать ӑна Родионов профессор калать. Тӗлӗрекен ӑн апла пулсассӑн, ҫавӑн патне мӗнле шутлатӑр, калар-ха тархасшӑн. Чӑваш халӑхӗн хаклӑхӗсем поэмӑра мӗн таран палӑраҫҫӗ? Вот сӑмахран Виталий Григорьевич Родионов профессор монографи ҫырса кӑларчӗ. Кунта вӑл ӗнтӗ алӑ пӳрнисем пек танлаштарчӗ ҫакӑнти поэмӑри хаклӑхсене. Ну, чи малти, малта ман шутпа тӑрать кунта тӑванлӑх хаклӑхӗ, ҫапла вӗт? Тӑванлӑха пӗтерсессӗн ку синкер патне илсе ҫитерет, ҫапла вӗт? Тӑвана пӗтерсен. Унтан тӑрать хаклӑхӗ, мул хаклӑхӗ те тӑрать пуль, мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхӗ шӗн нихӑҫан та мул пирвайхи малтанхи вырӑнта пулман, ҫапла вӗт? Малти вырӑнта вӗсем ӑна мул пухассишӗн тӑрӑшман вӗт, ҫапла вӗт? Мул тӗнчи апла пулсассӑн геройсене те, пӗтӗм чӑваш тӗнчине те трагеди патне илсе ҫитермест-ши? Мӗнле шутлатӑр эсир? Чун хаклӑхӗ. Чун хаклӑхӗ тӗрӗс. Чуна мала лартнӑ вӗт чӑвашсем. Мулран мала чуна лартнӑ. Трагеди унтан мар пуҫланать. Трагеди пуҫланать юратӑвӗнчен пуҫланать. Эпир ведь тепӗр чухне калатпӑр Нарспипе Сетнер Ромеопа Джульетта пекех. Ҫук. Нарспипе Сетнер пӗрлешме пултарайман. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пӗр, вӗсем тӑвансем. Ахаль мар ҫичӗ ютран килнӗ ют. Ҫавӑн пек пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн пӗр ялта тӑванӗсем пурӑннӑ. Вӗсем чӑвашсем калаҫҫӗ, калатчӗҫ ҫак ҫичӗ мӗн Мӑшӑр шырама ҫичӗ юттаран каймалла пулнӑ. Ҫичӗ ютсаран каймалла, тӗрӗс калатӑр. Ҫавна пула мӗншӗн? Мӗншӗн тесен енчен те вӗсем пӗрлешсен ачисем чирлӗ пулатчӗҫ. Вӗсем тӑвансем тени ӑҫтан ку шухӑш? Аҫтан ку шухӑш? Хальте, вот хальте мӗн арӑм шыраҫҫӗ, упӑшка шыраҫҫӗ айкри ялтан. Ӑҫтан шухӑш? Вӑл шухӑшӗ чӑвашра, вот тӗрӗс каларӑр, Катерина, мӗн ют вӑй кирлӗ. Ют вӑй кирлӗ. Ну, пулма пултарнӑ пулӗ, анчах та. Аслатӑр, чӑвашсем ну, мӗнле кунтан куҫса чӑвашсем куҫса кайнӑ ӗнтӗ, йӑхпа куҫса кайнӑ. Пӗр йӑх тытнӑ та урӑх ҫӗре куҫса кайнӑ. Анчах та пурпӗрех поэмӑра кун ҫинчен калани ҫук. А поэмӑра нумай япала каланӑ ҫук. Вот вӗсем вӑрмана тухса тарнӑ. Ҫӗр каҫнӑ-и вӗсем арҫынпа хӗрарӑм пек? Ҫӗр каҫман-и? Мӗн тума ҫав япала пирки каламалла? Апла пулсассӑн, тен, пирӗн те шухӑшласа кӑларма кирлӗ мар пулӗ. Ҫырман текста кӑларма кирлӗ мар. Эпӗ нумай сӑмахран нумай пулмасть вуларӑм Ромеопа Джульетта та пӗрле пулма пултарайман, мӗншӗн тесессӗн иккен вӗсем пӗр ашшӗнчен ҫуралма пултарнӑ тесе. Астумастӑп ӗнтӗ халь камӑнне вуларӑм, анчах та ун пек шухӑш пур. Ун пек каласассӑн тем те калама пулать вӗт. Ку ӗнтӗ ҫак хатӗр поэмӑна малалла тӑсса Алагер ҫырнӑ пекех вӗт-ха вӑл. Алагер та хӑйле туса ҫырать ҫапла. Кунта тӗпчевҫӗсем автор каламасть, анчах та ҫавӑн пек пулма пултарнӑ тесе тата темскер. Нумай япалана каламасть автор. Мӗншӗн тесессӗн пур япалана та каласан вара хроника пулать вӑл, вара поэма пулмасть, вара илемлӗ япала пулмасть, илемлӗ хайлав пулмасть вӑл. Ну вот илемлӗ хайлав апла пулсассӑн Нарспи поэма вӑл Константин Иванов шухӑшласа кӑларнӑ хатӗр япала. Унта вӑл ӑна ҫырса пӗтернӗ, вӗҫленӗ поэма пулнӑ. Енчен те веҫех палӑртсан вара вара вулама та интереслӗ пулмасть. Мӗншӗн? Ак тейӗпӗр, ку вӑл ҫут ҫанталӑк йӗркине пӑсать вӑл. Нарспи Сетнере юратса пӑрахнӑ. И ҫут ҫанталӑкӗ, чӑваш ҫут ҫанталӑкӗ ӑна ҫавӑншӑн тавӑрать. Кунпа килӗшет пӗр И тата пӑхӑр-ха, унта тата тепӗр япала пур. Тӑватӑ вилле. Тӑватта тени вӑл вилӗм тенине пӗлтерет. Тухӑҫ халӑхӗсемшӗн сӑвапсӑр число. Сӑвапсӑр. Виҫҫӗ аталану тенине пӗлтерет. Виҫҫӗ палли, тӑваттӑ вӑл вӗҫленнӗ япала. Вӗҫленнӗ пуль, тен, тулса ҫитнӗ вӗҫленнӗ япала. Тӑват кӗтеслӗ ҫут тӗнче тетпӗр ҫапла-и? Ман тата ҫакӑн пек ыйтас килет. Константин Иванов пултарулӑхӗнче Нарспи чӑнах та чи курӑмлӑ произведени. Анчах та вӗт-ха унӑн ытти произведенисем те пур. Вот сирӗн шутпа, вот Станислав калӑр-ха, вот тата мӗн унне туртса кӑларса халӑх, халӑх патне ҫитермелле? Халӑха каласа памалли нумай вӗт-ха. Питӗ интереслӗ. Шуйттан ҫури ҫырса пӗтереймен ӑна вӑл. Тен, ҫырса пӗтернӗ, анчах та ал ҫыру ҫухалнӑ. Ман ҫакӑн пек ыйтас килет. Станислав, сирӗн шутӑрпа мӗн парать паянхи чӑвашсене Константин Иванов пултарулӑхне, ну, Нарспи поэмӑна тейӗпӗр, тӗплӗ пӗлни? Пӗлмелле-и ӑна пирӗн тӗплӗ? Пӗлмес, тӗрӗс ыйту-и ку, тӗрӗсех мар-и, корректлӑ ыйту-и, ҫук-и? Мӗншӗн тесессӗн мӗн парать тени Мӗншӗн тесен ҫавӑн пек тӗл вуланӑ теҫҫӗ. Наци генийӗ тата паянхи чӑваш тесессӗн тивӗҫтерет-и кун пек ыйту? Мӗнле шайлашу ҫавсем хушшинче? Шайлашу мӗнле? Вӑрттӑнлӑх. Ҫав генилле вӑрттӑнлӑхсене тӗпчемелле, ҫырмалла. Мӗншӗн тесессӗн ак халь тейӗпӗр Достоевский пирки нумай ҫыраҫҫӗ, Чехов пирки те нумай ҫыраҫҫӗ. Вӗсем питӗ нумай вӑрттӑнлӑхсем унта. Ҫавна пула вӗсене классик теҫҫӗ те. Классик теҫҫӗ. Ҫавна пула классикӑн Ак Айхи, Айхи пирки те питӗ нумай ҫыраҫҫӗ. Ун пирки пурӑннӑ чухнех ҫырма пуҫланӑ-ха. Мӗншӗн тесен, ну, чӑннипех те вӑрттӑнлӑх. Мӗн чухлӗ версисем питӗ нумай. Халь те татса паман япаласем. Хӑй те пӗлмест вӑл. Ну, тӗрӗссипе ҫиелте, шухӑшӗ ҫиелте выртать пулсассӑн унта тӗпчемелли те ҫук пуль, ҫапла вӗт? Тӗпчемелли те ҫук. Ҫавӑнта пытарӑнчӑклӑхпа ытларах ӗнтӗ вӑл илӗртет те пулӗ. Ҫапла пуль, ҫапла. Станислав Алексеевич, калӑр-ха тархасшӑн. Эсир хӑвӑр ҫак монографире калатӑр, унта тетӗр хирӗҫӳ, ну, хирӗҫтӑрусем, оппозицисем чылай тетӗр. Тухӑҫ-анӑҫ, ҫӳлти аялти тӗнче. Вот ҫавсем пирки ют тӗнче, ҫичӗ ют тата хамӑрӑн пулни. Ҫавсем пирки каласа парӑр-ха тархасшӑн. Ну, ку япала пирки каласан, унта ӗнтӗ тӗп хирӗҫлевӗ пулать арҫынпа хӗрарӑм хирӗҫлевӗ. Тухӑҫ вӑл хӗвел тухӑҫ арҫын вӑйӗпе ҫыхӑннӑ, хӗвел анӑҫ хӗрарӑм вӑйӗпе ҫыхӑннӑ. И тата тепӗр япала, унта хаоспа йӗрке кӗрешни пур. Вот ҫулталӑк пуҫламӑшӗ мӗн. Ку хаос пуль-ха ӗнтӗ, ҫапла вӗт? Йӑлтах унта шыв-шур, ҫӗмрӗлсе кӗрлет, ҫапла-и? Ну, ҫапла. Но кайран хаос пуҫланать-ҫке. Туй картининченех пуҫланмасть. Ҫук, кайран пуҫламӑш, поэм пуҫламӑшӗнче, кайран мӗн ҫуркунне пуҫланать. Ҫуркунне ун пек мӗн пулман та чӑвашра ҫуркунне, кӗркунне. Чӑвашра пулнӑ хӗл тата ҫу вӑхӑчӗ, ҫуллахи. Ыттисем хушшисем пулнӑ. Кусем хушшинчи вӑхӑтсем пулаҫҫӗ. Вӗсем пӗрремӗш тапхӑр хӗл вӑхӑчӗ ҫирӗпленмен чухне е мӗн тепӗр йӗрки вӑл ҫу вӑхӑчӗ ҫирӗпленмен чухне ҫавнашкал вот пӑтӑрмах тапхӑрсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑн пирки ку хаос ӗнтӗ. Кайран ҫирӗпленсен мӗн календарьсем улшӑнсан йӗркеленет, ҫанталӑкӗ те йӗркеленет, и йӗрке вара ҫӗнтерет хаоса. Кунта та Нарспи пурнӑҫӗ те ҫавӑн пек ҫӳлти мӗн Турӑ ӗнтӗ вырӑна лартрӗ ҫак пӑлхавҫӑ Нарспине. Тӗрӗс Нарспи пӑлхавҫӑ, мӗншӗн тесен вӑл ҫутҫанталӑк хирӗҫ мар, вӑл чӑвашӑн ҫав йӗркеленсе ҫитнӗ, ҫирӗпленсе ларнӑ пурнӑҫне хирӗҫ каять-ҫке. Коллективлӑх тетӗр. Ҫапла коллективлӑх туйӑмне, ҫав йыш туйӑмне хирӗҫ кӗрешет-ҫке вӑл. Коллективлӑх туйӑмӗ вӑл пулать те вӑл мӗн хӗвел тухӑҫ Тӗрӗс. Йӗрки. Хӗвел тухӑҫ йӗрки. Традициллӗ культура. Традициллӗ культура. Халь те вот хӗвел тухӑҫ халӑхсем, куратӑр-и, вӗсем ҫавах та унта коллективлӑх пӗлтерӗшӗ. Йышлӑх, тӑванлӑх Тата ҫак кӗнекерех ҫавӑн пек калани пур унта сирӗн. Нарспие Ҫилпи халӑхӗ тата Хушӑлкари халӑх преступлени тунӑшӑн каҫарма пултараҫҫӗ. Анчах та ҫутҫанталӑкӗ ҫак япалана саккун шайне кӗртсе лартма нихӑҫан та килӗшес ҫук. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн мӗн эмоци шайӗнче эпир каҫарма пултаратпӑр. Кунта авторӗ те иккӗлле пайланать. Пӗр енчен вӑл ҫут ҫанталӑк йӗркине кӑтартать. Тепӗр енчен вӑл хӑй Европӑлла шухӑшлакан ҫын пулнӑ май вӑл хӗрхенет Нарспине. Хӗрхенет. Но анчах та пурнӑҫ малалла кайтӑр тесен ҫавӑн пек Нарсписем ытла нумай чӑвашра ан пултӑр тесе ҫут ҫанталӑкӗ ӑна вырӑна лартать. Константин Иванов пултарулӑхӗнче тӑванлӑх пирки шухӑшлани пысӑк вырӑн йышӑнать терӗмӗр. Вот калӑпӑр, кунта та вӗт-ха ашшӗ-амӑшӗ хӗрне сутса ярать ҫапла-и, кайран хирӗҫӗвӗ те вӗсен тӑвансем хушшинчех пулса иртет тӗрӗссипе. Унта кӑна мар, тимӗр тылӑра та, тимӗр тылӑра. Хунямӑшӗ кинне хыҫҫӑн тыл, тимӗр тылӑ кӑларса ярать. Икӗ хӗр юмахӗнче ашшӗ калӑпӑр хӗрне тӗрӗс сӑмах каланӑшӑн хӑваласа ярать. Вот ҫак Константин Иванов апла пулсассӑн хӑйӗн произведенийӗсенче вӑл тӑванпа тӑван йӗркеллӗ пурӑнма пуҫлӑр-ха тесе каланиех мар-и? Вот ҫак шайра вӑл тӗрлӗ ҫакӑн пек ӳкерчӗксемпе кӑтартса парать. Мӗнле шутлатӑр? Пулма пултарать. Шухӑшламалла ку япала пирки. Тӑванпа тӑван та йӗркеллӗ пурӑнма пӑрахсассӑн? Сюжет шайӗнче пӑхсан ҫавнашкал шухӑш пулма пултарать сюжет шайӗнче. Анчах та тарӑн шалала кӗрсе кайсан унта кӑшт кӑткӑсрах. Унта мӗншӗн тесен ҫемье пурнӑҫӗ вӑл ведь мӗн ҫыхӑннӑ мӗн коллективлӑхпа та ҫыхӑннӑ, чӑвашлӑхпа та ҫыхӑннӑ. Вӑл хӑйне евӗрлӗ микрокосм тейӗпӗр ӗнтӗ ҫемьене. Ҫавӑн пек калатпӑр. Кунта хирӗҫсе кайни вӑл паллӑ ӗнтӗ. Ну, хуть те питӗ нумай хайлавсем классиксен ҫав ҫак темӑпа ҫак сюжетне аталантараҫҫӗ ӗнтӗ ҫемье. Анна Каренина илер, Чехов хайлавӗсене илер вырӑс ҫыракан вырӑс ҫыравҫисене илсен. Тавтапуҫ, Станислав Алексеевич, пирӗн ыйтусем ҫине хуравланӑшӑн. Эпир вара аса илтеретпӗр, пирӗн патра паян хӑнара Станислав Алексеевич Упасси пулчӗ. Тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.